Ya whamanuina swa fole atua le nei fotula fiafia wa tatou le manuia le lofa malona le lei. Ya le sa tofula fo tangata malona lana ya tia ele nei yasu. Ya on tatou whaftaia le atua ya ona wa ya tai mai lo to soifua. Me se fo so wala ya le o tatou mau manuia ai ya le nei fotula fiafia abile nganga whaftai nganga whamanu le lei. Ya wa o lana pule whaasoa ya le ya ona tai mai fo i lo to soifua ya me se fo so wala vai vai. Ya le tatou toi fitapa i fo i lungo le tatou po kalami masani le nei o le mana i le mana vo ngāwen ya ave ale whaftai le li ai o le a festato talo ya ona tatou oto i lea i sina mo tau po fo i le twa malos o le ne fiafi ya awale tatou po kalami le mana i le mana vo ngāwen festato talo lo matou tamai le langi i le tole tamai le alo mo le nganga pa ia o di le nganga o le whaftai i lau fio e tai mai lo mātou ola o mātou reo muia le nei fōtu la fiafi. Whaftai le ali ia i ne uma sawhi ngai malau whanau, tā pe ape i fōfuanga o tiu te mawhaiwa. E mesi fōi nei whanau ia o onga, whaftai ta māu o toi fōi marafi le ngu i ainga, mesi fōi le ali ia i o mōr whelo inga manuia, e mātou te sanga whaftai ai lau fio. Talo i lau fio le nei fōi tu la fiafi, e tu inatu i o ao, mesi fōi le unofo ale i le nei fōi porkalame, ia o le manai o le manawa o ngā luenga, o le ase upu wha malosi wa e tu ina fōi o mātou loto, ia whai lewa lea malu tau ia te i mātou, ia o mātou iai, i le mātou whai ngā malanga i le nei fōi vai aso. Talo i lau fio i lau wha o unga le ali ia te i mātou, le ngata ia te au nei le mori atuina o lau savali ia misi foi lau whanau oe o le amau le awanoa e whalongolongo i ne fiafi. Maua pe mātou le nganga o le whamalosi au auna tautua i so stiu te mawhaiva ia wa e wala nei mātou. Ai ulawa le nei porokalame le manuia ia arvi inga e whafoi le lau fio na lo soafa Yesu Keriso. Amene, amene, ia pi yeleri, Ole tatou mataupu le nei fiafi ia ua whautalaina e whapea o le loto whaafitai. O le loto whaafitai. Ia lewa o mai ali tala lana, ia pe ona iele tusi whaitau le luka e sfumal fitu. Ia o lona whai upo e sfumal tasi, a ngā i atu i whai upo sfumal iwa. Ia lea lea o whaitawina, ia ele leia fo i le luato le tatu tala. Ia a o maua iei o e manatua tūlanga fo i o le tala e pe ona whaitawina. Ia o stala o masania i fo i lau whaafonga. Wala malanga atu ia i Jerusalema, wa ui ai i Samaria, ma Galileia, wa atu ia i le tasi ai, ona whetaya i lea ma ia o tangata le pela e to atino mafulu. Ua tutu ma mau mai i lātou, wa lātou alalanga mai, wa whape mai, leli ie, Yesu, ia e alofa mai i a te i mātou. Wa sira fia e ia ona whetalai atu lea o ia i a te i lātou. I nā o ia i whaali atu o tau i whaitaulanga. Wa lātou o ona whaamamai na lea o i lātou. O le tasi o i lātou, wana i loa ua whaamalo lo ina ia. Ona toi fo i mai lea o ia, wa vivi i atu i le atua male leo tele. Wa whaapa ufa o i ona vai, wa whaafetai mai i a te ia, o le Samaria fo i o ia. Ona whetalai atu leo Yesu wa whaape antu, ele i whaamamai na ea le to atino ngafulu, a o i whea le to iwa. Ua lei loa ni e toi fo i mai e vivi i atu i le tua, na o le nei tangata ese. Ua whetalai atu o ia i a te ia, i nā tula ia, i nā alu, wa e ola i lou whaatua tua. Me ia le atua, Ia ole manatu wa whaautu ia ile whamalosi fo i mo tantou le nei a fiafi. Ia ole loto whaafetai. Nā wai whaafonga i le tala e pe ona whaitawina. Tala i le pela e toa se fulu. Mantua le o langa o tangata le pela e whaanofo e sea. E le mawhai ona toe nofo i le mei ei tangata. Ona e au tilo le iai e le i whaingofie lo lato soifuanga i le whaanofo e sea wa iei le whaamatalanga e whaanofo i tua pāo le ai e le mawhai ona nofo se isi
I se mea e lata iei tangata o na o le mai le pela o le mai pipisi. O le sa tonu la ia wa le lopo o le ale me wa le no matala mai ia le pela. Le wa te tangata fai malanga tu Yesu. Hallelujah. Malu malanga tu Yesu Yerusalema wa ui ai i Samaria makalileia. Whainga malanga la lea Yesu ma Yerusalema. Na whetaya iai ma le pela e to asfuru. Ya ele lopo fela wa nga iai. Ai o le o ta'u mai lava i tulanga o le ai o se saulo tonga i le pela. Wai mai wala tutu ma mau mai. Ele i whalata lata ia Yesu a tonu fo i la tu te loa tu la fono lo e whanofo e seo i la tau. E sao na lata i le mea nofo i tangata. I ia le atua. No inga o tangata o lo nofo e o noa ma saulo tonga. O lo nofo o lo malu lava le ti ngā ma le polonga o na o le mai le aso ma le aso. Whai mai wala tu ma mau mai wa wala au mai ia Yesu. Mai ia e alo wha mai ia te matou. Hallelujah. O lea sa tonu ai li manato Yesu. E leo ta ua mai pe na wha fea o na wha tino Yesu la na wha malolonga. Pau ale tali a Yesu ola ia e wha ali o tau I wharasaio. Hallelujah. Ia le tua. Mai wala tau ala langa mai u wha pe mai le li ia elo wha mai ia te matou. I nā o ia, le tali lea Yesu na whai atu ai. I nā o ia whaali atu. O tau I whaitaulanga. Ia leo wharasaio. Whaali atu o tau I whaitaulanga. Paua leo le vaenga. O leo lo tau mai I. E le o manino pena whawhea o na malo lo. Ia le pela nei. Pe wa tau lava o le upo Yesu o loa. Awa nae manino mai lalo I vaenga I lalo. Wa lato wo. Ua ona wha mamaina leo I lato. O leisi leo va venga e esel matautia. Ele aia masenga yo inga ele ise fetalai ngā Yesu. Whape atu. Ia o tau malolo. Ia wha mamaina o tau mai le mai le pela. Aina pauan le tala Yesu no whai atu iai. O ia I nā whaali atu o tau I whaitaulanga. So o mai mal whai upu nai whai mai. Wa lato wo. No wha mamaina leo I lato. Ia le atua. Peila ona o whaiantu sa umi se taimi o whaapolonga nei tangata I le mai le pela. E le ngata ua whaanofo e sea. Wa le eise toi fia lata iai. Wa le ana whai mai. Wa lato tutu ma mau atu. O tu la fono lava ia o le meta o le tangata whaanofo e sea. E le mawhai on toi lata le mea tangata. O inga o ola nei tangata I se o langa whaingata o se o langa e le aise sa o tonga o iai. A ina walantou ala langa atu ia Yesu. Whai mai ia e alo wha mai ia te imatou. Paua le tali Yesu. O ina whaali atu o tau I whaitaulanga. Whai mai walantou o. Ona whama maina leo I latou. O le tātou au tū le nei a fiafi o le noto whaafitai. A whai o le sa no tia I tūlanga o mai o le tino. E le ia seisi e toi fia tō mā natu I taimi o whata o tolia le tangata I mai ti ngā le tino. Taimi o na o tatalo le tai au a uli a fiafi sa ili se fō, sa ili se tau la sea, sa ili po whea lava e maua iei wha malolonga. Hallelujah. Lela ua maua le wha malolonga maua fua a le pela nei. Mai walanto wo. A sale mawhaia o na ngalo I le pela le totas. O le siata e mana ia I lau whaitau atu tala lea.
e fōringa mai na paua leo le tangata ese mai le a. Pei e fōringa mai, o le pela uma nei o ni le pela mai Yerusalema, ia po Iutaia. Aina pau leo le tangata ese, wa na e mention mai na e Yesu fai mai, wa na o le nei tangata ese, wa toi fo'i mai, o ia leo wa ia toi manatu iona ti ngā, wa ia toi manatu i le polonga sa iai. O ia leo wa toi manatua uma le ai o se saolo tonga na ta oto mai ia. Le ai se taimi e mafuta le iai lona ainga, le ai se taimi e mafuta le iai ana wō, ona ua whaanofo e sea. A le wa ta pena e le atua, le whaalo tanga, ma le saolo tonga, ma le whaamalo longa mo le neitangati. Ia po ila atofo i nei e to asifuru. Le ala ua toi mana tua le tangata nea. Ua toi fo'i ma ia se i momoli lo na nganga whaafitai ia Yesu. Hallelujah. Vi ia le atua. Ngai iei taimi e tupu e fo'i le soifuanga le nei me tātou. Se saanga le nei awa le mwhai ona e toi whaafitai iai. Hallelujah. O anga lava o le soifuanga ia po nā tura fo'i o me tupu le soifuanga le nei. O lo tātou iai. Mi ia le tua iei le taimi e le toe fia fo'i mai le tangata e watulo na nganga whaafitai ona o se mele lei wai whaia i ate ia. Ki ia le li. E whi mai o whaafitai Yesu i le nei tangata ese. O ia leo le Samaria. Inga e pe fōringa mai na pau leo si Samaria. O le asa loto lo toi tutonu. O le au. O le pela nei e fōringa mai o ni le pela lava mai Iutaia. Hallelujah. O na nafe mai Yesu. O na o le nei tangata ese o toi fo'i mai. O le isi vaenga e ese le matanga o fia o le au minga o le nei saavani. E leo whapea mai Yesu. A o fea le toa se fulu e tātauna le si toa iwa. Sa tātauna o mai o mai se i toi whaafo'i mai le whaafitai i atia. E leo whapea nā le fitalai ngā Yesu. Whai mai le fitalai ngā Yesu. O fea le toa iwa. Pele to se fulu e o tou sa whaamalolo ina whaamaina. A fea o iai le toa iwa. Walanto le to e fia fo'i mai e vivi i le tua. Hallelujah. I le o avea e Yesu a me o ia le sa whaamalolo ina ia le pela. O lai mo molia Yesu o le mana mai le tua. E ta taula o na toi whaafo i ale vi inga i le atua. O na o le atua lea sa ia au maia le mana lea. Lea sa ia whaia i ngā luenga. E leo whape antu Yesu sa tautoi o mai whaaftai mai i atea. Hallelujah. Ai sa wale toi o mai ai se i vivi i le atua. Ma fo i le atua le whaaftai. Hallelujah. O le tātou sa wali le neitu la fiafi. O le loto whaafitai. Te tau ona whaataua le loto le whaafitai. I ia le tua. Ia wai fōringa mai o lono winga i ato atoa le whaamalolonga le asa. Langa iei le mea muri na o lo tau mai le whai unga o le tangata le sa toi fo'i o le pela le to tasi toi fo'i. Avela na whaafitai ia Yesu. Whai mai leo Yesu. Wa fetala iatu ia te ia. I nā tula ia i nā anu, ua e ola i lau whātua. Hallelujah. I ia le atua. E ei fui le isi whaamanianga whaapopo atu i lunga o manu ia nā e tātou te. Ai. Ia pēr tātou i loa lava o na whaafo i le atua le nganga o le whaafitai. Tātou te whaafo i le atua le taulanga o le vi inga. Le taulanga o le whaane enga. Hallelujah. I te taua o na toi whaafo i le atua le whaafitai. Pifoi o na tō malau i le tele o tusi al whaisalamo. Tumu le whaisalamo ma pese o lo tusia e tāwita mai la tau sa tusia le salamo. E tumu ai le nganga o le whaafitai. Ai le ma whai o na whaafitai fua le tangata.
E ala ona whaafitai tangata iei le mea tā ua e se mea le lei o tā pena masao nia. E le tua walai ona whaafitai tangata. O mea fo i o lo whaafitai iei tā vita i le tua i so salamo na ia tusia. Ese uma winga o vaenga o lo whaafitai iei tā vita. Hallelujah. E whapena le nganga o le savali le nei a fiafi. Oa uma mea ua tāpena i le tua moro tātou soifua. O mea nai te taun tātou whaafitai ai i le. E pe ona tusia i le tusil nā mo bua te Salonia i 5 suma le valu. Ia o tau whaafitai i mea umalawa. A wā o le fina ngano leo le tua ia te utou. Ia ke riso Yesu. O mea uma ua tāpena i le tua. O mea ia taun whaafitai i le tangata. O ina fo i le mafua mai ai le langona ma le nganga maualunga o le whaisalamo leo tawita na ia tusi ai le salamo e salamo le tolu. Tusi wa masani ai tātou. No ua ngā ngai whaamanu antu ia Yehova. O mea uma o te tonu ia te au ia whaamanu i lona suafa ia. No ua ngā ngai ia whaamanu antu ia Yehova. Aua fo ina i ngalo se mea tasi ona mea lofa. Hallelujah. O le whaamangalo ina uang salamala. Hallelujah. Te le vaenga o whaisalamo, o tusi o le whaisalamo, o le nganga lava o le whaafitai. Nuinga a whai e whoringa mai, o le ae whaata ua i Yesu le toi fo i mai o le vaenga ia, e momoli le lantou whaafitai. O inga e whoringa mai, e tā ua tele ia Yesu. Le toi fo i o tangata e ave le whaafitai i le tua. O inale na whisiri ngia ai e Yesu o whea le toiva. Pele to se furu e o tau sa whaamamaina. Ai wana le to tasi ale o toi fo i mai e momoli le nganga o le whaafitai. A o whea le toiva. Hallelujah. No inga o le nganga o le whaafitai. I le ai o se mea se auro le luma o le tua. Anga ele maua fua i tātou le malos. Ele maua fua i tātou le whamalo longa. Ato no nai te whafoga mai. A sa whata o to lia oi se mai tu ngā le tino. Ato no nai te whafoga mai. Sa whengai oi ma se fua ngā roa inga. O se mea sa whenga tāo na whatino pe taunu upele ai. Atono nai te whafonga mai sa e ui le wala o le ato le oti o le vanu o le ato le oti sa e le iloa pe yeise pe toe fo i se le lei pe le ai. Hallelujah. Ai o le nganga o le sa vali le nei fiafi e ao a ona toe fo i anta ato e ave le whaafitai i le tua. I ia le ali. I ia le tua. Le foi la o mai antu le fai ngā whiriwhiri ngā wālanga tele upu whamalosi ma upu la palapata i o upu timbai sa tātou tala noa fo iai. Mo moli mai e le au fai ngā luenga i le aso ma le aso le au o le awhionga pa ia le atua o fai whi au. O la tau o lo tutu la i e fola le awhionga pa ia le atua. E toa tele i la tau sa moli mai upu la palapata i tau tua na tātou tatalo i le tua wale whai ngā whiriwhiringa si o tātou atunu. Tātou ave i le tua le wha moe o si o tātou atunu ina i tofi mai na ngi. Ni e tai le tātou malo. Hallelujah. A le ua tini pa o le uto. Hallelujah. A le ua tau le wha moe. Ale ua siri ofe le seunga. Hallelujah. Siri ofe tau tai o le nā moesa. Le ua tini pa o le wha moe sa lupe. O le tali le mai ne tua. E hao ala o na tātou toi wha peane. Yo tātou loto ma tātou toi fo ia ave le wha fitai le tua.
O fo ine ya vea lo tanto le fia oi wa tu le mai ma me ngalo ya te tato sa tato fai le tua tofi mai la o fio ni e te tai lo matu malo e te le fa pe atu ya tu le vai nga fai le o te awai haleluya ne la wa tandi ale tua e tu sa ma tanto vala tofi mai la ngi fa tai vi ia le tua ia le tua o le o tau o tini le nei fa moe sa lupe fa moe o leva ona ma ai so tanto tunu o le hale taimi o le a tau ai le hale taimi o le a to a file mu ai sa moa ia le tua sa vali ma le nganga o sa vali le nei fia fio le manai o le manava o ngal wenga ya wa na tanto mana tua ya na tanto to fo ia ave le loto le fa tai le tua wa malia le loto wa malia matai va ai wa malia talinga i fa longo haleluya aisha ya nga wanga yoi mai ale tua i lona tai le nganga salamo le nai se lau tot suma le valu fa pu mo le lua lo inu pu fa pe o te vivi i ante oe ma loto atoa o te fai pe senga ya te oe i lumo tua o te ifo i lou manu pa ia o te vivi ia tu fo i lou suafa ona o lou alofa ma lou whamaoni a wā o lou alofa ma lou a wā wa e wha sili lawa fionga i lou suafa uma o le aso na uwala awa tuai ia te oe wa e tali mai ia te au wa e wha atele ina mai le malosi ia te au ia le atua haleluya ai tātou ina ne i maua ula futi ai tātou ina ne i ne ai ulu tua na i tais maua manuia sola maua le malosi wale ngalo Yesu na o mai e fa malolonga e ao ai a te tātou fo ia na o sina whaapea tu lava ta maa whaafitai. Whaafitai wa malie lo loto i au whaamanuianga. Whaafitai wa malie lo loto i me uma wa e whaia moa umano a inga. Hallelujah. Le fo ila wo o le neiva e tau ma le neiva yaso. Yaso wa whainonga ina fo i e sio tanto wa tunu nei anu sila. Ya, te leilo ya Australia. Ya New Zealand o le asu sa le la sau nei. Le asu sa tama. Hallelujah. Ilo wa ya te auia i le avea wa o matama. Le sa le o te toi tu ai ma o toi au te tilo i lo o tuana. O ani mea na le lei. A o afo i ni mea na wha le tonu na ufaya. O ani wha whita uli na ma whaafsanga, i o ani mea na mawhai na uwha mangalo ina. A o wha whea mai lo tu lai ai o au ta maare ainga. Hallelujah. Wha whea mai lo tu lai ai o wha whitaia ea e lo tangata le ngaluenga ti ngā le ti nao le ainga le whai. Ia, mai te fo i o le nai wha nau i lantou fo i tiu te tau anve i te tonu le ainga. O ma whai e le tama o na mamoni se nganga whaafitai. No lantou no nofo ai ma le tina ma le whanau. Hallelujah. Ia le tua. Nane i leo tele le leo le tama e whaafitai a isi tangata mo mea lofa e sese. Whaafitai o ma o. Lai le fa pe tu ai siti na le ainga ia fa tai darling. Fa tai mo no lo fa ya cha.
Whaftai le tau singa wa au tono le tā maafutanga. Whaftai le au li ina o ofu ma ho pelau e wā sauninga ma mea umau te whalua iai. Te o tātou whaftai ma mao ai o. E le o mawhai on tā whaftai le tina le ainga e tusa mauna tiu te tau awe. E ase whaftai le whanau. I ngā lela wā o tamaiti. Kurunga le whamese piki. Kurunga e lasu mai li puvai. Tele fo yo lantou tiu te tau ave le aso ma le aso le whanau. E le whaingo fie fo i le lantou ia pito la au langa ti ngā ngale la vata mai jiti. A wa velo na usustai. Ma wala e ti ngalo na le la vatu ai dunga. E tua i dunga le tamaititi alo e whaili whe au. Ona o lona usustai. Ai ale nei aso santa ma se itoe tō mana tu nantu ai i tātou o ta mā. O mawhai on tā whaafitai al whanau. Anga iei fo isi upu e sa oe, iei a isi upu e whaapea. Ia o siu ta mā e le mwhai o whaafikai mai e kia use me whai. Ka mai e le whaalia mai alo lātou alofa. Mai e le whaafitai mai tamis ko inga la e ngā ngālo na alofa. Tono lo da loto lai tubu le nganga whaafitai. E te loi, e se foi lau wa ai malau sila sila le tinale ai ngā e whai e sau whaafitai. E se foi le lau sila sila i le whanau ai, whanongo mai whanau. Walo i atu sau whaafitai. Tusa ma le lātou foi pito la au. Le whaingo whi au tutono le ai. Hallelujah. Ai a tātou i whasilingi ai tātou. Pei il fasili a Yesu le an fasili ai. O whea le toi wha. E le toa se fulu e au tau na whama maina. Na kou o mai ngai kou whe ei mai le kou fia whiola. A le ua e fhoi mai na o e le totas. O whea le toi wha. Hallelujah. O ne ngalo i o tātou mana tua le la nganga o le whaafitai. E tā ua tele le loto whaafitai, tātou te toi fo i ai i a Yesu. Mama mori i ai le tātou whaafitai. Mai i ai le tusi a kenese, tau ai le whaalinga. O le nganga o le whaafitai. A si o tātou toi wawai i le ngaluenga tele na tā pena e le atua mo i tātou. Tonu e uma le au ma le po e le mawhai una lava. Ini a tātou upu mani a tātou tala e sula i le alofa o le atua. Ona o le matau tia o lana whaolutanga i a te tātou. Le whaolutanga na tu ua i le mamalu o Yesu Keriso e a whio mai le lalolani. E a vea o ia mapolonga. Ia vea o ia matangata e wha sa tauroina. Ona o ta ua o tangata ngasala. Ngai le tau na mapu le nganga o le whaafitai. Whaafitai ia Yesu e tusa malona maliu ti ngai le sa tauro. Ona o ta ua o tangata ngasala. Hallelujah. Ele mawhai ni a tātou upu ele mawhai ni tala. Ele mawhai lava e se tasi mea i lunga a toa malalo nei. Ele mawhai e nei mea uma. Pauale nganga o Yesu Keriso. Ia talia i tātou le whaalatanga na ia tāpena ina mo i tātou. Ona o tātou langona i leo o tātou nganga whaafetai i a Yesu Keriso. O ai ana manatu whape nei o manue pe nei o lei loa i tātou le anga sala ma lo loto le tuina naunga sa i tātou. Ia evi ia le atua. Ia le atua wa o lona lofa. Ia na ia whaaola i na i tātou.
La se se tātou upu sili. Awa o leo le nganga o le whawhitai. Tātou whawhitai I le atua. Whawhitai lana tau singa I tono na yo tātou ainga. Tātou te leo fia ai pe tātou te fia whainga. Tātou te leo mātitiva. Tātou te leo nofo polonga foi. Hallelujah. Leo saisaitia foi tātou pe o le no mea na saisaitia ai le pela. Tātou whaalongolongo I le nea fiafio I lātou o e sa whaanofo e sea. Le au ngani le savali le atua le nei tula fiafio. Ani mea ua whaia le atua I tono o tātou ainga. Ia tupu I o tātou loto, o tātou whapeifo, whawhetai ta mā. Wa malia le loto, wa malia le matai vai. Hallelujah. Pa malia ina o mātou tangata I mea umama. Whawhetai o le ua mai a foi le whainga panota, a le ua. Le foi wha moe moe sa tātou ta tāloa I le atua. Ia tātou te momoni ale nganga o le whawhetai I le atua. Hallelujah, vi ia le atua. Ia ona o whainatu. A toanga o tono le tuspa ia. E loto lo toi ai le nganga o le whawhetai. Aisa, leanga o le alofa o le atua. O ina o le pitola au le atua mo le tangata o lona alofa mai. A le pitola au o le tangata, ai ta ua o tangata o ona I le atua. O le tamo moni le I le atua o le taulanga o le whawhetai. Hallelujah. O le tato e o ale se I whaiantu I le atua. Whawhetai ta maa. Whawhetai ai mea umalava. Ai mata o I tono lo ainga I lenga lue mai o le atua I tono o tato ainga. Le ma whaia ni a tato upunga ni a tato tala. Hallelujah. O ama I tinga ina sa whea ngai mai tato, fesili ale loto ai sea o tato toe mara rusi ai. A toe wa ai fo I tua I le mesa, iai leo langa a maua lalo. Leo langa sa tau mawhai e, maua sina se leni a waia tina ina o le ainga. Hallelujah, vi ia le atua. E whawhetai I le atua. Ia wai whaiala tala, ona o le ua tau iai sa vali le nea fia. Ila o ngā luenga na u whainga luenga I sa mo. E a matala al mato ngā luenga I whārwa veao, e whaisima maho me mau te tau sa vali mai ai. O mela o tupu e siri ele mato mo moe I o le whainga luenga, se mela talata le whainga luenga. Ia o le me whaila o tala. A mauasi na whasi pepa kingi pusa I ke ka oko ai ruma o le whale o loa. Ia po lalo o le whau, mai ili whau I au tafa o le whale o loa, sa mato whainga luenga ai. Hallelujah. Le halawa singa tingi pusa e maua ke ka oko ai e kuli e koe le whaadwa vea o le kaimi o le whainga luenga. Nganga whewa I ka avale. Ia ewa I mai lai whapupu o koe ruma o le whale o loa. A utoi mata na I ngā I le vale ngā ma le menga au mai ia o le atua. Le o ta oto le leilunga le moenga. O mawhana whanan palankeke bali a afu o moe ai. Le ua ai le lei. Maua me ai. Sa o loto le whao ngā ino ta amale mo me whio ai ai. Ia waa whai mātou te le mo moe I whai ngā luenga. Ai mātou tau sa vali mai me mātou te nofo ai. E whai tau ai le tu la ngā I le lua I tu la le mo maone me sa vali ai le lua le vaveo. Whato au o le whai ngā luenga. Mātou umai mai le nisio la uso sa mātou whai ngā luenga. O inala e toi au tilo ia I tangata e toi lui mai I taimi nei. Toi vava ai I taimi nei ai sea ua e maua ina whamanianga. Fesili ai le nganga o le tua ia tau. Ai sea vai o unga ua e maua ina whamanianga.
ele o se poto ele o se malosi o se ai o le lofa o le atua mele le no ufaia tua i le tatou sa vali le nei fiafi ele mafai ni upu ele mafai ni tala ona sula le lofa o le atua haleluia ai awa ona tatou faapeifo i o tatou loto faamaualano faafetai tamai au faamaniaga faafetai tamai au faamaniaga ina o taʻua le asosa tamā lea o loo loma nei i le asosa le asosa e toe tu ai le tamā ma toe vaavaai i lana folauga faatamā i totonu o lona aiga o ani mea na lelei fai ma viiga o le atua ai a fai foʻi o ani sasi ma ni sepu ma ni vaega na faaletonu ai le savaliga e maise foʻi le file mu ma le i totonu lava le loto i fale i le vā o le tinā ma le fanau ia o mea ia te taunu toe vaavaai ai taʻua o tamā tauna tā toe vaavaai ai e toe tapena ai taeao i totonu ona i o tatou aiga a o le laualuga lava a muʻia se tamā ae lagona le agaga o le faafetai tinā lagona le agaga o le faafetai i fanau lagona foʻi le agaga o le faafetai mo i latou uma o loo tatalo mo i tatou ia tatou le agaga lea ua e peleleaga lelei mai isi tagata ia tatou te faafetai laga e faapega tatalo o iesu na talanoa ai iesu i lona tamā faafetai mo i latou uma ua e aumai ia te faapena foʻi la le tatou galuega o i latou o loo tatalo mai mo i tatou e ui ua lē au atu iai le tatou faasoa ua tatou lē ua lē oo atu iai le tatou upu faafetai ona o sa latou mea lelei na faia ae tatou momoli la i le atua le taulaga o le faafetai tatou momoli le atua le taulaga faafetai ona o i latou sa faamanuiaina ai o tatou olaga faafetai ona o i latou o loo tatalo mai mo i tatou lea o loo maua ai pe i tatou le malosi faafetai ona o fomaʻi o loo aumai e togafiti o tatou ma faafetai fai aʻoga o loo aʻoaʻoina a tatou fanau i totonu o faleaʻoga so se vaega lava mo i tuefā o le siosiomaga o le tagata ia le otolotoi ai totonu le agaga o le faafetai oiga e lē mafai ona tatou ō ese e aunoa ma le agaga o le faafetai ngai le taʻitaʻi o taseʻei nei manuia ia le tagata sa tatalo mai mo i taʻua e le taʻitaʻi o taseʻei o tamaua nei faamanuiaga laga iai tagata na auala mai ai mo i taʻua o le auala lea o le agaga o le savali lenei afiafi aua neʻi galo iā te i tatou le loto o le faafetai tatou toe faafetai ai i le atua o ai a se saaga lelei ia te aʻu i lau savaliga mo o manuia ai ia faafetai i le atua faamanuia foʻi ē na aga lelei iā te aʻu pe a fai ua lē mafai ona au le se galuega tate faia tate faafetai ai o ma o i latou saaga lelei iā te i tatou haleluia e paua lenei o neʻi galo le agaga o le faafetai ia le atua i lenei tulafiafi ma le agaʻi atu foʻi tatou i le asosa tamā ia o le falala tatou vavaai po ani mea alofa foʻi ua tapena le tinā ma le fanau ia e paua o le agaga ia faafetai i le atua ona o nai tinā ua foʻiina mo i tatou faafetai i le atua ona o nai fanau o fanau ua foʻiina mo i tatou ia o le viiga e ave i le atua tatou te momoli ai le taulaga faafetai i le atua o le laualuga foʻi lanea o le asosa tamā o le faafetai a le tamā i le atua ona o ana faamanuiaga i totonu o lona aiga ia le atua faafetai i le atua i mea uma lava mai le tala iesu i le pela pele toʻasefulu ea o tou sa faamaina a o fea o iai le toʻaiva haleluia ia o le savali lea mo i tatou lenei tulafiafi
tātou pei o le pela lena toi fo ia se momori lana whaafitai ia Yesu. Ia ona ua whaamaloloina ma ua whaamamaina o ia. Mai le pela e pei ona mawhati ai. Ia ole sa vali le nā mo i tātou le ne fiafi o le manai o le manawa o ngā luenga. Ia ole nganga lava o le whaafitai, nganga o le ai fo ile nei tu la ia mo le toi fo ile whamanianga le tātou porkalame. Manai o le manawa o ngā luenga. Ia ona ile mwhaite mo se isi avano le neva yaso. Ia ai moli atu alo whaanga mo nai tama umalava. Nai tama umalava ia o alo atu mo le asa tama ile asa. Ia tātou maua se aso sa manuia ili whātasi mai o le atua ia te tātou. Ia pui foi le atua ilo na file mu. Tai atu lo soifua ia mis foi so wala. Ia tātou au lia manuia le asa tama ile asa o lo rumanai nei. Ia mo nai tama umalava o lea e loma le asa tama ili nei asa. Ia whamanuia le atua le asa tama ia te tau. Mis foi no foi sunga i whawhengainga. Ia malole tawivi malole tau le ngā luenga le atua. E ui lava tātou te whapei fo e le tau whawhitai al tātou ngā luenga. E le ai, e langa e ta tau. Whamealta le Yesu e tau lea. Tangata whai ngā luenga lon tau. Ia o le tongia tātou in tupe mania. Ia ngā singa ngā whawhitai. E le ai in tupe le ni auro e tongia i tātou. Ia e kako ke malia e kako whapea tu whawhitai ta mai mea umalawa. Ia le sa vali le mo i tātou le nea fiafi. Tau ina ia whamanuia le atua. O ani fōwhanga o toi le nea fiafi. Ia manutia lau tau soifua. Ia misi fōi so wola. Ia fōi le atua le sunga fōi le whātonu. Ia le sunga ia Mike Preta. Ia misi fōi le whatua. Ia whamanuia le atua mo fōi lau sunga le whātonu. Ia se aso sa manuia. Ia le asatama. Ia te oi fōi ma le kai le sia. Ia ole tātou sa vali le nea fiafi. Ia mo i lātou lo whaafonga mai. Tā lau whai. Ropeta pele masina. Ia ropeta. Ia whamanuia atu le atua ia te oe. Ia misi fo tamare ainga. Ia manuia le sa tamā. Ia se uso fo ia tu fo maiava. Ia whamanuia tele le sa tamā ia te oe le uso. Mo pele whamalolonga le atua i lau sunga. Misi fo manuia. Ia misi fo i le. Ia o ila vanisi ua le mwhai ona mau antu i lunga i tātou pokalame. Ia o leu sofo ia J. Jimmy Brown Viliamu. Ia whamunia te lele atua ia te oe. Fia fo i olo ea umawai. Ia i peranga leo le atua e whamunia te leu so. Ia o le savarire nā moni nea fiafi. Te whamunia te lele atua mo tātou. Ia no swafo Yesu. Ia le tātou whai ule tātou. Loma tau tamai le langi e mori le nganga whaafitai, mori le nganga o le whaamalo i la ufio. Ia ona o le upu whaamalo si mai ante oe walu i tau ina i o mātou loto mo mātou mawhauwhau. E halawa ia te i mātou no whaataua lo mātou whaafitai e le ngata i whaafitai mo i lātou oanga le mai. Ai siri la mātou whaafitai ia te oe lo mātou utua. Ia ona o lou fesoa soani i tonu ia te mātou. E le ngata ia te mātou i tonu mātou ainga. Ia e maise ai le taulanga na e tāpena e ala ia Yesu Keriso. Lea ua mātou maua ai le ona. Ia vi ia la o fio e whaavau. Talo whamanuia i le nei fo ia la. Ata le ali ia le Global Kingdom TV channel. Mesi fo i le whaatonu. Ia mesi fo i le ali ia o ona o lo whapeona o wai a wale. Momoli ina pea lau sa vali le aso ma le aso. Ia te talo vi ia lau o fio lo lato wola o ona. Talo whamanuia pea ia te lato i lau whaunga le mawai. I lungo tangata taitotasi. I lato o whaafonga le nea fiafi. Nisi fo i taimi o le amau aile nei polkalama. Ia whamanuia ia te lato. Mātou le talo le nei tula fiafta ma whaafitai tele le nei avanoa. Taila upu fola ono lo swafa Yesu Keriso. Amene. Amene. Ia, whamanuia tele le tu i fufuanga o tole ne fiafi. Ia, ono swafo Yesu, soifua mai amunuia.